Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Kai lawm taktak keimah zong nanmah sin phak lai he ka van ngeih tuk ve. E, CBCGR Khrihfa upa hna zong nih tlang an tlak rian an ṭuan i an program siseh keimah lei timtuahnak zong innka ni le caan zongah van timtuah e van phak khawh zong hi Bawipa thawng sasa Bawipa min thiang thang ko seh. Ka hin CBCGR Khrihfa upa nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei. A ka pehtlaihtu vialte keimah zong na kan pehtlaih caah kai lawm tuk tami kha ka hin van chim ka duh i nizan cu kan nan biakinn ka van phak hmasa hi Ruth pa he kan i tong i ka van zoh ah khan tlangval ah ka ruah a mak kho taktak aa phiat lat tuk i ka uar kho taktak. Mah cun nan biakinn te zong kha thor a ka pek tikah khan nan biakinn he Bawipa nih an dawt tuk hna a ṭha bik pawl cu a si lai te zumhnak ka ngei. Bawipa thawng in keimah zong thawngṭha bia ruangah Kansas lei zong Kansas City lei zong siseh Kentucky lei zong ah ka van phan pah hna i anmah nih a kan theih kho men ko men le live nan van thlai na tein nan biakinn he a van dawh tuk a van ṭha tuk e nan biakinn nan cawk dan te zong na kan chimh tikah khan Bawipa nih an pek hrimhrim ko hna ti kha ka van hmuh khawh i Bawipa min thangṭhat ko seh. Keimah zong a si khawh ahcun nanmah sinah Pathian rian ṭuan ding in hin Bawipa na rem a si ahcun timhtuahnak a um i sihmanhsehlaw keimah hi mano pastor ca si i mano he ka thei tuk hna lo e theih khawh kan zuam ko hna na te zei kan ti lai nan min ka van cin khat khawh lo i nanmah tu nih hmaipan tein nizan ka van chim bantukin chawnh khawh lamang le biaruah khawh lamang nainiam tein rak ka zuam hram u. Keimah cu kan chawn ngam hna lai lo a ruang cu kan thei tlung hna lo caah kan si lai. E, hire e fire ding phun khi ka dirhmun ka phan cang tu he a ruang cu kan van thei hna lo caah kan theih khawh kha nanmah na ka introduce tuah khawh rak ka zuam hram u te kha ka hin nawl zong kha kan duh hna. E a bikin lawmhnak biachim ka duhmi cu nan pastor pa cungah hin si. Sunday ah thawngṭha bia hoih te hi a fawi lomi se pastor rian caah mu. Cucaah cun nan pastor pa cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. E ka van hmuh khawh ngaimi cu kannih Laimi hi Bawipa thawngṭha bia chim a duh ngaimi kan si i a ngeih tu hi kan a har ngai te khi ka van fiang ngai. Cucaah cun Bantuk Sunday hna hin cun kei ka zumh ning le ka pom ning ahcun Pathian rian a ṭuanmi kan pastor le te nih hin rak kan chim piak peng ko hna seh ti khi ka pom ning a si i atu ni zarhpini chun hna zongah amah nih saher ngai in caan a va ka hoih tikah amah cung hrimhrim ah kai lawm. Cun nan zapi te ka hin member vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Nizan sing-song service nan tuah i Ka hin Mr. Joseph he na kan lamter mi ka lungre thei tuk ko. Amah he kaa bochan ngai le a lam thiam bak ve lo. Kan lo ngai kan unau in. E kai lawm tuk church na zong ka tuan bal lo. Nizan ha ka van tuan le nan lung kan fahter mi hna nan ma cun rak hai thiam ko zong ka nawl zong kan duh hna. E kai lawm tuk nan sin ah pum a nuam atungai nan pastor na van chim mi ka ka lungtling bak ve. Worship nan kan hruaimi siseh, media team siseh, mano choir nan sakmi vialte Bawipa nih an hmang chinchin hna selaw hmailei zongah hmailei zongah kan mano sinak khi zei kan ti lai Bawipa caah i pe ko hna sih te zong ka thazaang thar pek kan duh hna. E keimah he nan van ka theih khawh ko lai tu zong he ka lai holh he tlawmpal te zei kan ti lai ka struggle mirang holh in cun a ruang cu US ram ah a ṭhang deuhmi ka van si caah hin 50-50 hi ka van ṭhan ca khan ka holh tikah nan van theihthiam lomi siseh nan van har deuhmi um cun na kan theihthiam lai ti zong kha thawngṭha bia chim chungah ka van luh hlan zongah khan nu le pa sin a nawlnak zong kha van chim hmasa ka duh ka zuam cuahmah ko e Bawipa thawng in keimah zong sawmnak tete ka kal ah hin a tam deuh hi mano sin le CE a bikin cu CE sin ah hin caan ka hmang i Generation Z le Beta sin ah caan ka hmang i Mirang holh lawng te khin thawngṭha bia a chimmi ka si i kanmah Hakha holh hmanh khi ka hmang tuk lo te tluk khi si i atu ni caan ah hi bantuk a sunglawi taktakmi Sunday caan hna ah Lai holh in thawngṭha bia ka van chim lai caah khan ka lawm tuk. Bawipa nih sunparnak co selaw nanmah zong na khan lungsau tein ngeih khawh kha na kan zuam nak lai kan sawm hna. Sisehlaw a introduce introduction cun a kan tuah dih cang ko i mah vial kha lawmhnak siseh law thawngtha bia chim chungah van lut hna usih law Bible ca cathiang nan ngeih ahcun lamkaltu dal hnih relnak 20 42 in 47 tiang kha zohṭi dingin kan sawm hna. Nam van kau kar ah ka van rel cawh ko lai i lamkaltu hna cu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le tu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahhar le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mizapi kha ṭihnak in a khahter hna. A zummi vialte hna cu i kom ṭhekṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Nifa tein bu bu te ah in biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si lio mi hna cu Bawipa nih nifatin in bu chungah khan a luhter lengmang hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka hin atu ni caan ah i ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu Khrihfabu cu zeidah a si? Mirang holh in cun what is the church? Khrihfabu cu zeidah a si ti hi thazaang i lakṭi hna usih ti ka van duh. A tawifiannak in chim khawh ka van zuam lai. Mah Khrihfabu hi a bik in nu le pa hna kan a fian ah a biapi tuk tein ka van ruah caah mah topic hi ka van thimmi a si. Hi topic hi sianginn kan rak kai lio ah semester pakhat bak kan rak cawnmi a si i sihmanhsehlaw minute 30 ka le 35 kar ah dih khawh ka van zuam lai. Khrihfabu hi zeidah si ti kan i fian tikah hin kan i hruainak zongah siseh, cun thlarau lei kar kan hlannak lei zongah hin kan ṭhangcho i hmai ah kan fong kho. Cucaah cun mihi mah topic hi a biapi tukmi si ti kha van langhter ta ka van duh. Khrihfabu hi lamkaltu hna ah hin aa van thawk ti hi Cathiang nih a kan cawnpiak i cu cu Pentecost ni ah aa van thawk ni cu a si i Pentecost ni ah cun Peter hmang in cawnpiaknak kha a van ngei i cu cawnpiaknak a ngeih hnu in apostle pawl rianṭuannak tangah khan hmunkhat te ah a bu in an i pum lamang timi kha lamkaltu ah kan van hmuh i kan van relmi cu a si. Ka hin relnak sung 43 kan van hmuh cu kan van hmuhmi cu lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahhar le melchunhnak tampi in a tuahter hna i cun mizapi kha ṭihnak in a khahter hna ee a ti. Khrihfabu hi hmunkhat ah an umṭi i Bawipa sinah thla an cam i Bawipa sinah Bawipa an biak tikah hin cu an biaknak le thla an camnak cu zumlotu nih an hmuh tik hna hin aw aw mihi zumtu taktak cu an si ko ti kha an van hmuh tik hna ah an tha a ther i an ṭih hna ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Khrihfabu hi kan theih a herh i zeidah a si ti kha kan hngalh a herh. Khrihfabu cu ka in slide show ka van tuah bantukin Bawipa Jesuh Khrih nih a thisen in cawkmi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan biakinn hi a ṭha tuk ko. Nan biakinn a leng le a chung kan van luh ka lung a tling kho tuk. Sihmanhsehlaw question hal kan duhmi hna cu atu ni caan ah Khrihfabu Khrihfa member aa timi nangmah le keimah hi tah kan dam taktak maw? Kan biakinn a ṭha kan lung a tling ko a hmaan ko. Sihmanhsehlaw Khrihfabu timi cu biakinn hi a rak si lo hi dakaw. Biakinn a si loin Khrihfabu Bawipa nih a thisen in a cawkmi cu nangmah na si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih thisen in cawkmi fale kan si. Matthai a ngan 16 a hme 18 ah fiang tein a kan cawnpiak. Khrihfabu timi cu Greek biafang in a van rami a si i cu Greek biafang a chim duh a sawhhnawh duhmi cu zei a si ti cu Mirang holh in cun assembly or call out te se Mirang holh in cun hmunkhat ah an i pumṭi lengmangmi kha assembly tinak cu a si. Cun kanmah Lai holh in cun a fian khawhnak ding caah cun Khrihfabu timi cu a dang in auhmi, a dang tein thleidanmi khi a si. Atu ni caan ah Khrihfami kan i ti ko i sihmanhsehlaw weekend lawng ah Khrihfa kan sinak a lang i weekday ah vawlei nih a tuahmi vawlei he kan i khah dih ko ahcun Khrihfa taktak kan rak si lo ruangah a si. Khrihfami cu aa dan ding kan si. Thianhlim nun kan ṭannak ah, dinfelnak nun kan ṭannak ah, kan nun ziaza ah aa dan ding hrimhrim kha a si ko ti kha ka hin van langhter ta ka duh. Cucu lamkaltu ah fiang tein Khrihfa bu nih an rak dirh kar lio ah hin zeidah an rak tuah timi kha lamkaltu chungah cawnpiaknak a ṭha tein a van lang. Hmunkhat ah an i pumṭi lamang. Cun Khrihfami hi zaangfahnak ti next slide kha va ka tuah piak ta law. Invisible church timi le visible church timi hi a um. Khrihfami kan caah hin cucu kanmah Lai holh in cun hmuh khawhmi Khrihfabu timi le hmuh khawh lomi Khrihfabu timi kha um. Atu ni caan ah hmuh khawhmi cu local church kan ti i MCBC Salola nan nih CBCGR tumpawl hi local church cu an si. Cun invisible timi cu hmuh khawh lomi kha van si i cu hmuh khawh lomi ahcun Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le a ka tlanhtu a si ko ti a cohlangmi le Cathiang a ṭha tein a cohlangmi kha Khrih ah u le nau kan si dih timi kha Khrihfabu nih a van langhtermi cu a si. Cucaah ka hin na kan thei zong na kan thei kho lo men, khua le peng zong kan i khat kho lo men natein Jesuh Khrih ah u le nau kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Atu ni caan ah nan hmuhmi keimah hi Khrih ah nan unau taktak ka si. Zei ruangah ticun Jesuh Khrih ruangah a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Bawipa nih a kan tuahpiakmi cu a si. Cu invisible church, sorry, invisible church hmuh khawh lomi ahcun atu zei kan ti lai non-denomination an si zongah Presbyterian an si zongah Baptist an si zongah AG an si zongah cu vialte cu hmunkhat ah Jesuh Khrih ruangah cun zumtu cu kan si dih ko. Sihmanhsehlaw local church ahcun zeidah si tiah cun Baptist aa timi AG aa timi kha a tattat tein a dang tein Khrihfabu a dirh ciomi kha cucu an dirhnak kha local church timi cu hmunkhat te ah kan i pumhṭinak kha si ti kha ka hin a fiang tein Cathiang nih a kan cawnpiak. It cucu zeidah Khrihfabu cu a um hnawhchan cu a si. Zei ruangah dah kanmah cio in kan um ko lo? Zei ruangah dah kanmah cio in Pathian kan thangṭhat ko lo? Hika hmun lam ha cinge ah van rat ṭi, hmunkhat ah Bawipa thangṭhat ṭi, hmunkhat ah thawngṭha bia chim ngeih ṭi, fellowship kan ngeih cu a herh ti cu kha biahalnak cu a um ngaingai. Cucu Cathiang ah kan rel bantukin lamkaltu nih a kan cawnpiak bantukin khan cu a kan cawnpiakmi cu zei a si tiah cun zumtu hna cu hmunkhat ah khan an um ṭi, Pathian an thangṭhat ṭi i apostle thawngṭha bia chim kha an ngai ṭi lengmang e tiin lamkaltu relnak 44 le 45 ah khan fiang tein kan hmuhmi cu an si. I Khrihfabu chungah hin zakfah te na kan rak piak ta law. Khrihfabu chungah hin ahohmanh nawl ngeitu kan um lo. Nawl ngei biktu cu Jesuh Khrih a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cathiang le Jesuh Khrih a si. Kan lu cu Jesuh Khrih a si i a phung kip in, a phunglam kip in a ṭhangṭi ding kha kan si. Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le a ka tlanhtu tiin hmunkhat ah a cohlangmi umṭinak hmunhma cu a si. Guys, let me tell you something. You might be in this church, but if you don't have a personal relationship with Christ, you are not actually the church. You have to have a personal relationship with Christ. You cannot depend upon your parents' belief. You cannot depend upon your pastor belief. You have to depend upon yourself. In the last day of judgment, you and Christ alone gonna stand. Not your parents, not your sibling, but you and Christ. I truly want to ask you, do you truly know Jesus Christ? That's the most question. That's the most important question you have to ask to yourself. A biapi bikmi kan hal dingmi cu keimah hi Jesuh Khrih he pehtlaihnak ka ngei taktak maw timi hi a biapi tukmi cu a si. Cun Khrihfabu a um tikah tipil innak ah hmunkhat te a zumṭimi an umnak hmun lam ah a si ti kha Cathiang lamkaltu nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cun Bible ca hi kan cungah nawl ngei bik a sang bik te kha kan chiahmi cu a si caah khan nu le pa hna, u le nau hna, Cathiang hi kan rel lengmang hau. Capo an chim na te ka nih nihchuak ngai te ngeih a chia ngaimi tu cu cheukhat Khrihfabu cu zei ruangah dah Bible ca nan rel hna nan rel bal lo te kha member kha an hal hna i member nih an lehmi cu Bible ca a reltu le thlacamtu dingah pei pastor kan hire ko cu an ti an ti. Makha zumtu nunnak a si lo. Zumtu nun cu kanmah pumpak hrimhrim in Cathiang kan rel a hau. Cu lawng cu si lo, thla kan cam a hau. A si e kan pastor hna hla kan a bochan ding a si ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngin hin aho paoh hi Bawipa thawngin hin equal kan si. Ahohmanh hi a cunglei a tanglei kan um lo. Jesuh Khrih thawngin hin kan khat dih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Jesuh Khrih thawngin kan i khat dih. Cucaah cun we have to treat everybody equally. Kanmah le kanmah hi thleidannak um loin zalong tein kanmah le kanmah hi equal tein kan hmuh dih a hau. Tami hi Cathiang nih fakpi in a kan cawnpiakmi a si. Zaangfahnak te rak ka next piak rih law. Cucu Khrihfabu van um tikah cu zumtu mi hna an dir tikah cun Khrihfabu a van dir i cu zumtu a simi hna nih Khrihfabu an dir tikah cun zeidah an tuah? Khrihfabu a um hnawhchan cu why does the church exist? Why do we exist? Zei ruang dah kan um hnawhchan a si tiah cun Matthai 28 a hme 18 ah kan cawnpiak bantukin Jesuh Khrih a hnuzultu a sertu dingah vawlei khuazakip ah va kal in Jesuh Khrih a hnuzultu a sertu dingah a kan khiahmi le a kan khinhmi cu Khrihfabu cu kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. We have to make disciple. We have to evangelize non-believer. We have to have that heart as the church. If you don't have a burden, if you don't have a desire for the lost people, man, you are missing out. Khrihfa mi cu zumtu lo, zum lotu kha sia kan herh ding hna a si. Zum lotu kha zawn kan ruah ding hna a si. Cucu Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cu lawng cu si lo thlarau lei in nun ziaza kan ṭhan nakhnga ca dingah le Bawipa duhnak a tlinter ding hnga ca dingah le Bawipa thawngṭha bia a chim ding caah hin Khrihfabu hi Bawipa nih a dirhmi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun a um hnawhchan Khrihfabu a um hnawhchan hi nganh hna hlah usih. A um hnawhchan hi a ṭha tein a fiang hna usih ti hi ka van duh ngaingai. A van rang dah un ka van kal ko lai e. Khrihfabu nih zeidah aa tinh ding si? According to the scripture, what is the church mission supposed to be? Khrihfabu nih aa tinh bak ding cu soul winning, preaching God's word, worshiping, be fellowship, pray one another, pray with one another, and we're supposed to give and serve. You know, the tithe that we are giving is not only for our parents, it is also for the youth. A lot of youth, we work, but we are so selfish. We don't want to give to the church. That's not how it's supposed to work. When we work, 1%, it has to go to the church. Because that is the scripture. The more you give, the more blessing you will receive. So if you work, make sure you give tithe to the church. Amen. I know it's hard. Rian kan ṭuan ahcun kan thiamnak, kan pahrang, Bawipa nih an pekmi hna hi Khrihfabu ah hman dingin Bawipa nih hman dingin Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. Rian kan ṭuan i cheuhra cheukhat kan pekmi zong hi Cathiang cawnpiaknak bak a si. Cucu Khrihfabu ah kan pek ding hrimhrim zong kha a si ti khi Khrihfabu nih aa tim hnawh chan cu a si. I thlarau tlau zawn ruah ngaingai in hin Khrihfabu hi a hmai a fawn lamang ding a si ti kha ka hin Khrihfabu a mission le a goal ah a tinh ding bak a si. Cucu kan nganh lo awk a ṭha kan nganh ding ah hin ṭih a nung tukmi si kan nganh sual lai ti ah hin we cannot miss this mission. Mi hi kan Khrihfa mission bak a si ding si ti kha ka hin a biapi in van nolh ṭhan kha ka van duh ko. Zangfahnak tek rak nak spek rih law. Mirang nih cun mission tami le vision tami khi um ve. Mission le vision hi aa lo lo. Mission cu zei rian dah kan ṭuan lai tami khi a si. Vision cu hmailei kum hra kum 20 ah zeidah kan lawh lai tami hi a si. Khrihfabu nih aa tinh ding bak cu a vision hmailei kum hra zeidah a lawh lai ti ahcun Pathian sunparnak a pek ding hi lamkaltu zong nih a fiang te a kan cawnpiakmi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun a focus bak ding cu zumtu kha zultu ṭha nutling patling ser dingmi dirhmun ah a phak nakhnga ca hin cucu Khrihfabu nih aa tinh bak ding cu a si. Cun zumlotu kha zumtu siter dingah Khrihfabu nih aa tinh bak ding si. Cun short term mission maw long term mission ah thawngṭha bia chim dingin Khrihfabu nih aa hmaithlak ding a si. Cun CE kan fale te kha Jesuh Khrih lei ah hruai ding hi cucu aa hmaithlak ding a si. Hihi a fiannak in ka van ṭialmi si. Zeitindah discipleship kan ṭuan lai te a fian deuhnak in vision kong kha ka van ṭialmi a si. Cucu Cathiang nih hin a kan cawnpiakmi le a kan duhpiakmi a si ti kha ka hin van langhter ta ka van duh. Cun a biapi tukmi cu mano hna hi atu kan chan ah living together timi hi a poi lo timi chan ah a ummi kan si. Sihmanhsehlaw Cathiang kan rel lengmang tikah hin a poi tuk hringhran. Cathiang nih a kan duhpiakmi cu Bawipa a duhmi innchungkhar ser ding hi Cathiang nih patak tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Bawipa nih a kan duhpiakmi Cathiang chungah hin kal kho dingin hin Khrihfabu nih rian nganpi a ngei tami kha van langhter ta ka van duh. Cucaah living together hei te cun nupi le va si hlan ah nupi le va bantuk um hei te bantuk kha Cathiang nih cun sual a ti i ka pulpit cung zong chim ka duhmi cu cu bantuk nunnak kan ngei ahcun i ngaichih hna usih law tuah te hna hlah usih. Zei ruangah ti cun Pathian sinah kan sualmi kha a si. Sualnak kan timi cu nu le pa sinah kan sualmi si lo, kanmah le kanmah kan sualmi si lo, a thianghlim tukmi Pathian sin cungtu ah kan sualmi si ti kha ka hin van langhter ta ka duh. Cucu hmailei ah Khrihfabu vision a si ding kha si ti kha ka hin van langhter ta ka duh. Zakfan te va ka next pek rih u law. Ka hin lamkaltu chung kan rian bantukin thawngṭha bia chim kha an ngai lamang e. Peter te siseh apostle pawl thawngṭha bia chim kha an ngai lamang e ti kha lamkaltu nih a kan cawnpiak. Khrihfabu chungah hin turun zohkhentu dingah hin Bawipa nih pastor a kan pek. Peter zong nih a ṭha tiah kan cawnpiak, Johan zong nih a ṭha tiah kan cawnpiak. Bawipa nih hin pastor hi tukhaltu dingah le zohkhenhtu ah dingah le hruaitu dingah hin Bawipa nih a kan pekmi hna an si. Cun Khrihfa upa hi pastor bawmtu ding caah hin Bawipa nih rian a khinh bak vemi an si. Cucaah cun ka hin thazaang pek kan duhmi hna cu kan rian cio ah hin fel tein ṭuan khawh i zuam hna usih law kan rian ah hin hmuhzia i thiam hna usih ti kha Thazaang pek kan duh hna. Cun Pathian rian a ṭuanmi kan pastor le te siseh, kan Khrihfa upa hna siseh, upat zia le hmaizah zia zong hi thiam hram ko hna usih ti zong hi thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Cucaah a biapi tukmi cu zeidah a si tiah cun Khrihfabu ah hin Zei hi dah kan i hmaithlak ding a si i Khrihfabu nih hin zei hi dah aa tinh ding a si ti hi cathiang ding in hin kan kal ding hi a biapi tuk. Kanmah ruahnak sawsawh, kanmah thiamnak sawsawh te si loin Bawipa bia nih hin zei hi dah a kan duhpiakmi a si. Bawipa bia nih hin zei hi dah kalpi hna seh ti hi a kan duhpiak ti hi ka hin thazaang pek kan duh hna. Khrihfabu timi cu innchungkhar in ai thawk. Khrihfabu a dam lo cu innchungkhar a rak dam lo caah a si i innchungkhar a rak dam lo cu nangmah le keimah kan rak dam lo ruang khan si ko. Nangmah le keimah nih kan thlacam kan daithlang ruangah le cathiang rel kan daithlang ruangah kan innchungkhar kan damter lo i cu nih cun zeidah a chuahpi ti cun innchungkhar a dam lo tikah Khrihfabu zong a dam lo. Khrihfabu a dam lo zongah a dam lo tikah miphunpi zong a dam lo. Cucu kanmah personal tein a chuakmi a si. Atu ni caan ah Jeremiah kan zoh si zongah Nehemiah kan zoh si zongah an miphun le an ram ca thla an cam tikah midang sualnak an hmu hmasa lo. Bawipa ka miphun le ka ram an dam lo hi keimah ka tlamtling lo ruang a si ee rak ka ngaithiam ko tiin kan bochanmi kan pale te nih thla an rak cam tawnmi cu a si. Langhter ka van duhmi cu zeidah si ti ahcun kan Khrihfabu a dam lo hi le kan innchungkhar a dam lo hi aho ruang hmanh si loin nangmah le keimah ruang a si ko. Thlacam kan daithlang ruangah le Bible carel kan daithlang ruangah le tawidor nun kan ngeih lo ruangah le cun mi ngaihthiam duh lonak thinlung kan ngeih ruangah hin kan dam lo tawn khi a van si. Cucaah cun kan damnak hnga caah cun Bawipa sinah thla cam ko hna usih. Kan Khrihfabu dam seh ti kan duh maw? Kan innchungkhar dam hna seh ti nan duh maw? Na fanu na fapa dam hna seh ti na duh maw? Thlacamnak hmunhma ah van chuak law Bawipa sinah thla cam hmanh Bawipa nih a damter ko lai ti zong hi thazaang pek kan duh hna. Khrihfabu chungah hin kannih Laimi lebang ah hin cun generation pali in aa ṭhatmi kan si i generation Delta timi le generation Z timi le cun Alpha timi kha an um rih. Mah cun generation Millennium timi an um rih. Mah cun generation pakhat an um rih la baby boomer timi kha an um rih. Panga bakin a ummi kan si tikah hin cu Khrihfabu a ummi cu generation panga i a ummi ahcun Bawipa Cathiang te dah loin cu ahohmanh nih a kan hruai kho lai lo. Bawipa bia tu i kan hrampi cu si ko seh ti hi thazaang pek kan duh hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Atu ni caan ahcun Khrihfabu a hmailei a kal khawh thluahmahnak le Khrihfabu a ṭhawnnak hi zeidah a si ti ahcun thlacamnak hi a rak si. Thlacamnak a um lo ahcun Khrihfabu a hmai a fong kho lo. Thlacamnak um lo ahcun Khrihfabu hi a hmai a kal kho lo. Cun kan pumpak nunnak zongah hin thlacamnak a um lo ahcun Khrihfa nun ziaza hi kan ṭhang kho lo. Cucaah cun thlacam nun ngeih ding zong in khan thazaang fakpi pek kan duh hna. E ka hin elder timi le overseer timi pawl hi cu kan pastor nih zong nih an chimh cang hna lai te zumhnak ngei caah khan a fak tuk in ka lut lem ti lai lo. E a biapi mi tu cu zeidah si tiah cun hi hruainak ah hin Bawipa kan sawm lengmang hau. Kan i hruainak kan kalnak ah hin Bawipa kan sawm lo ahcun zeitik hmanh ah a hmai kan fong kho lai lo i a hmai zong kan kal kho lai lo ti kha thazaang pek kan duh hna. E a donghnak ah funtom kan van duhmi cu zei a si tiah cun Khrihfabu cu building hi si lo, denomination hi si loin nangmah le keimah hi kan si. Khrihfabu ngeitu cu Pathian a si i nawl ngei biktu cu Jesuh Khrih a si. Cun Khrihfabu, Khrihfami aa timi hna nih cun kan nunnak ziaza ah hin kan zumhnak kha kan theipar ah a langh ding kha si. Kan zumh, ka pom, ka cohlan kan ti i kan nunnak a langh lo ahcun hypocrite an ti Mirang holh in cun milihchim kan si. Cucaah kan zumhmi kan pommi hi kan nunnak nifatin tein a langh ding si. Cun a donghnak ah kan rianṭuannak cio ah kan pakhat le pakhat kan i upat zia thiam i pakhat le pakhat kan hmaizah thiam ding a si. Khrihfabu nih a um hnawhchan le aa tinhmi le a vision cu zum lotu kha zumtu siter i zultu kha nutling patling an si khawh nakhnga caah a hmailei fonter ding kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Tikha a tawi fiannak in ka hin ka van chim khawhmi siseh law kan chim khawhmi mun cun Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.